Streamer Cambodia ឯកទេសព្យាបាលសុខភាពសុខភ័ក្ដនឹងដំណភាពអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មានដំបូងដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមន្ត្រីតុលាការរបស់យើងថាតើគាត់ទាំងអស់នោះធ្វើប្រកក្តីទៅលើប្រជាពលរដ្ឋឬមិនប្រកក្តីទៅលើប្រជាពលរដ្ឋក្នុងការអនុវត្តច្បាប់របស់ខ្លួនបាទអញ្ចឹងរឿងនេះបានកើតឡើងនៅលើប្រជាពលរដ្ឋមួយគ្រួសារដែលគាត់ជាស្ត្រីមេម៉ាយបាទគាត់មានទីលំនៅនៅក្រុម9បាទភូមិត្រៀសង្កាត់ស្ទឹងមន្តជ័យខណ្ឌមន្តជ័យបាទផ្ទះរបស់គាត់នោះទំហំ5ម៉ែត្រគុណនឹង15ម៉ែត្របាទបើតាមតម្លៃផ្ទះនាពេលបច្ចុប្បន្នផ្ទះរបស់គាត់គឺបើសិនជាលក់តាមទីផ្សារសេរីគឺបានជាង100,000បាទប៉ុន្តែដោយសារមន្ត្រីតុលាការអាចខុបខិតគ្នាមិនដឹងគេធ្វើយ៉ាងណាទេបែរជាយកផ្ទះរបស់គាត់ទៅលក់ឡៃឡុងបានតែជាង $20,000ប៉ុណ្ណោះបាទហើយការលក់នោះទៀតសោតបើតាមលោកស្រីម្ចាស់ផ្ទះបាទដែលគាត់មានឈ្មោះជីសង្ហួរហៅម៉េងម៉េងហេងហួរបាទគាត់ថាគាត់អត់ដែលបានទទួលដំណឹងនៃការលក់ផ្ទះរបស់គាត់ឡៃឡុងអីទេគឺអត់ទាំងអស់បាទតាំងពីតុលាការឆ្នាក់ដំបូងរហូតដល់តុលាការអតរគឺគាត់មិនដែលបានជូនគេមិនដែលបានទទួលដំណឹងនៃការលក់ផ្ទះរបស់គាត់ទេអញ្ចឹងហើយគាត់អះអាងថារឿងនេះវាហាក់បីដូចជាតុលាការកំពុងតែប្លន់ផ្ទះរបស់ពួកគាត់យកទៅលក់ឲ្យអ្នកដទៃហើយអញ្ចឹងគាត់ក៏សុំស្វាស្វែងអន្តរាគមន៍ទៅលោករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងយុទ្ធសាស្ត្រដែរហើយលោករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងយុទ្ធសាស្ត្រក៏បានធ្វើលិខិតជំរាបជូនមកលោកចៅក្រមឆៃវរៈជាចៅក្រមអនុវត្តសាលាដំបងរៀងពេញដើម្បីបញ្ចប់ការចេញដឹកការចេញដឹកការអនុញ្ញាតឲ្យលក់ដីនៅផ្ទះរបស់ជនរងគ្រោះទោះបីលោករដ្ឋមន្ត្រីធ្វើលិខិតជំរាបមកក៏ដោយក៏លោកឆៃវរៈមិនយកភ្នែកមើលទេនៅតែបន្តលក់ផ្ទះរបស់ប្រជាពលរដ្ឋទៅឲ្យភាគីមួយទៀតដែលគេរៀបចំឡើងរីឯម្ចាស់ផ្ទះពិតប្រាកដគាត់អត់ដឹងសោះអញ្ចឹងរឿងនេះខ្ញុំសូមជូនសារបានបន្តិចដើម្បីឲ្យសាធារណជនបានយល់ដំបូងឡើយគឺថាលោកស្រីម្នាក់ហ្នឹងគាត់បានខ្ចីលុយចងការប្រាក់ជាមួយនឹងបុគ្គលម្នាក់គាត់បើកជាក្រុមហ៊ុនចងការប្រាក់ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់តបញ្ជាក់ឈ្មោះទេប៉ុន្តែឯកសារមានអាចឆែកមើលក្នុងឯកសារខ្ចីលុយតែ5,000ទេបាទខ្ចីមុនដំបូង9,000ក្រោយឡើងគាត់បង់សងបោះ4,000នៅសល់5,000បាទដល់ពេលនៅសល់5,000គាត់អត់មានលទ្ធភាពសងក៏អខានហើយអខានទៅគាត់សន្យាជាមួយភិគីខាងនោះថាគាត់សុំរយៈពេលដើម្បីគាត់ទុកលក់ផ្ទះហើយបានលុយគាត់យកលុយសងគ្រប់បាទឥឡូវលុយនៅសល់តែ5,000ដុល្លារទេបែរជាភិគីម្ចាស់លុយនោះងំគ្នាខុបខិតជាមួយមន្ត្រីតុលាការ ធ្វើការទិញលក់ផ្ទះរបស់គាត់ក្នុងតម្លៃលក់តែ $20,000ជាងហាក់បីដូចជាប្លន់ផ្ទះរបស់គាត់ទៅទេពេកព្រោះផ្ទះរបស់គាត់តម្លៃជាង100,000ហើយការទិញលក់ការធ្វើលិខិតផ្សេងៗគឺគាត់អត់បានទទួលដំណឹងអីទាំងអស់ក្នុងនាមគាត់ជាម្ចាស់ផ្ទះតើគួរឲ្យគេនិយាយថាមន្ត្រីតុលាការអាចប្លន់ផ្ទះប្រជាពលរដ្ឋយកទៅលក់ទេយើងសុំតាមត្រង់បាទក្នុងកម្មវិធីកំណត់រាជគាត់ឆ្ងល់អញ្ចឹងក្នុងនាមគាត់ម្ចាស់ផ្ទះគាត់ទឹកភ្នែករាល់ថ្ងៃគាត់ថាអត់មានអ្នកណាជួយគាត់ទេសូម្បីតែនៅតុលាការសាលាអតរក៏តម្កល់នៃការលក់នឹងដដែលបាទអញ្ចឹងរឿងនេះកំហុសដើមទីដែលប្រជាពលរដ្ឋបាននិយាយគឺថាមកពីចៅក្រមស៊ើបអង្កេតតែម្ដងគាត់ស៊ើបអង្កេតមិនបានដិតដល់បានគាត់មានការឆ្លោះលួយបាទព្រោះថាអ្នកទិញហើយអ្នកលក់មិនមែនម្ចាស់ផ្ទះបងអ្នកលក់មិនមែនម្ចាស់ផ្ទះផងអ្នកទិញឥឡូវនេះអ្នកទិញហើយអ្នកលក់គាត់ជាមនុស្សតែមួយតាមមើលសាច់រឿងនេះគឺអ្នកទិញអ្នកលក់ទីមនុស្សតែមួយទេដោយមានការជ្រុំជ្រែងពីអ្នកច្បាប់បាទអញ្ចឹងរឿងនេះគាត់បានប្តឹងសាទុក ទៅតុលាការកំពូលហើយចាំមើលតុលាការកំពូលគាត់យល់ឃើញដោយតុលាការទាំងពីរថ្នាក់ថ្នាក់ក្រោមនឹងអត់បាទព្រោះរឿងនេះវាហាក់បីដូចធ្វើស៊ីគេពេកហើយចាប់ពាក់លុយសងលុយបាទចាប់ពាក់តែ5,000ហើយទៅយកផ្ទះរបស់គ្នា
chiên đập mơ là ta bỏ ôn vì cha nà mơ ta sắp rộm ớt tu tè bà tê bà chân rương đi bà sân chìa ai ác cắt bàn tên miên ta sẵn đại đại chúa đi đại ác viên của bạn nơi mình trây đây mình sọp sẽ bạc nâng tết kế đắp mơ nở lá chiến hay cho bác tết này tình lụa tập phim mơ nở lá chiến hay hối màu như vậy tham bởi cho bà lối tình dối tất lối kia tìm con là nghĩa kia ai phim mơ nở lá chiến tết kế chiến đắp mơ hay kê chỉ bẹp bằng chắc bằng nó là ta phải phẻm quá nâng chắc rương đi vì ai cho tự thoa sẵn bạc sẵn trây mình mai mà nẹ bà quạt chứ mua ở xên sộ vì nà bà xong rồi quạt chứ mua chi sông hùa hai mình hình hùa bà quạt ở dụ sai sầm bờ chín năm hói bần ở nắng sai sầm bờ cam bị sang pipon đập bay đi ấy lấy ở đó chín năm đi quạt ở dụ căn à chắc hỏi chắc hà chiêng này được chứ này quạt miền tây lược mà đêm đại đập đi quạt thả sông ao lô bạch thiên từ la ca cầm pool để cắt ở đường cái đây bà quạt nơi hạnh càng mốc sông cầm ao phơi đôi ở từ la ca thả cào chia bớt xe miền từ la ca ăn ở vót phong bà miền khang bờ nhá ăn ở vót miền từ la ca ăn ở vót cứ ta xong mưa ai cả xa để rút được không tụ tụ trong cho trong mình trong bỏ sai sai anh tê của thà rương đi vì hạ bệnh đôi chị ạ dứt thì thoa sầm rập bị chia bờ rót rô kêu này khnì chụp bẹt lôi tập pram pon đờ la tê rương ai vô lôi khnì từ vô tè khnì từ lụa bà hay khóc khất khnì chân hay lấy đi tè đại rớt ô ban hói nâng có đặt thiên to ba rớt ô ban hói cứ tháp thiện kỳ nè tính rồi cái khóc khất khnì vô tới chuột ai đại là tây chuột ai kê năm pi pon đập bay màu mà đo năm pi pon đập buồn những kết mới bằng màn năm và mỗi năm hai quạt chua ban đầm lại tiền nó bay bay rồi chân khi nó dạp bê bằng màn năm quạt ban lui lui bị chua tiền nó còn bàn tay này phía kia mặt hàng tiền đó nè là cái khúc cất kia chân trong mặt toàn trọt và can thạp phía kia mặt hàng nó quạt kho đưa phía kia mặt hàng đi trâu đưa giải nà tê bàn tay ở tam ca an rồi bằng chắc tiền bạc để quạt rồi cửa nó quạt hà rương đi vì ai chưa được thoát mẹ quạt quạt sốc chất xong luôn quạt mình men quạt mình men chỉ bẹt lui hơi từ đâu vô tiệc quạt chẳng thế ắt thử hay nè na có cái gì chẳng đây thằng à chỉ bẹt lui so lui ta hay riêng ấy đại lục trái cam sớm sớm cái nè trong sao quạt không niêm trái cam chẳng mà cái ta ao tham ở miền khu các bạn cất bà riêng lấy trái cam trong thưa ở dưới thì thoa chỉ trái cam là o nơi tu tập vấn đề lục trái cam trái tại phơi thì tệ thì mùi bà bờ miên phía kim mà khang kịp đăng chẳng hơi chả bẹ lôi hay phía kim khang thì xong hay lấy phía kim khang chả bẹ lôi nó gọi miên tè bà dựng trong thơ mạch nị tệ thi thế là o nị tệ thi thơ ơi là o cứ dướng trời tái tranh để ca để xa ca pia tè là bỏ để chả bẹ lôi cái năng bà đã để xa để ca để xa ca pia môi tới ham lúa ham chua ham đô ham và trăm bà rong trăm ca đo sai cho đo ong sẽ đầy bàn tay ní ở đây lục trời crom ở ní bà dùng giấy tờ ở ní ra món đây ní tệ thì lúc cứ cho tới con lụa lại lòng tay kia mỏng bà hay đã cho luôn tinh lúc ở chân này nhầm chưa tha nẹ cho luôn tinh đã khnía có tê có rịp chom tê à ní con đã tha miên đã mua mau bà hay mà chắc tay kia kia đặt luôn sao từ lụa tay kia hay đọc lụa hói vô lôi từ tầm co thì nia kia ban mà phải cái tháp theo bỏ ai dùng lụa ai nè bị ngang đòn gắt này chẳng hai đường đi sự khâm tha vật thiên tòa ca cầm pu nên khai cả mốc nâng đầm nói ca rương đi ao ban xong bỏ co từ tam on hết nâng on sẽ bạc hòn vừa tha on hết phía kia luật xây đó này quạt chụp bẹ lôi từ phía kia kháng tiết tại pram pon đô la tê rương ấy dương kê chụp bẹ lôi hay dương từ lụa tẹt kê chẳng số thay chút để thọ miên này ớt mà sầm rập nhẹ cây cỏ chẳng rương đi nô na có cái ai như vậy bạn đại thà rương khúc khất khnía chia bà con rồi viên mình trây từ lá cá chỉ môi nâng nhẹ tính hay nâng chỉ môi nhẹ miên prạ để ao cái trái đằng và chẳng rương đi nhôm sông sẽ hình tích sông xu lục vút bên ta lục vút dưa chẳng mạch đại bò miền đi lục thì ta phải chia bò rót miên sứt xoa khi chấm phun một chút bạc bà lúc sấy còn chụp lấy kế đôi lúc ta miền sáng còn thở được xong lấy kế bà tay tổ la cá cua hai kia kia đừng pi mau bà ca cho cha kia bà làm bay rồi nó sai xong lấy kế chụp lấy kế bà hai đấy đây tổ la cá một nát hiên sỉ nhạy tổ lại lòng tia kế khi bị chia bờ rót còn miền sứt bắt đăng tổ la cá đòn bay thay bà lấy tấm tổ đo sờ là tốt còn lấy tổ la cá phun tiết
អញ្ចឹងការរៀបចំនេះជាប្រព័ន្ធហើយហើយតម្លៃវាមិនសមរម្យទេសម្រាប់100,000លើហើយញោមលក់20,000ជាងវាមិនតរយៈភាពទេនៅតម្លៃកាសរបស់គេទេធ្វើអញ្ចឹងវាប៉ះពួកពលលួយជាប្រព័ន្ធហើយតឡាការហ្នឹងអញ្ចឹងសូមឲ្យលោករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងយុទ្ធភ័ណ្ឌហើយក៏ដូចជាអាដាមក្រុមប្រសានៃអង្គការក្រមមេតាពិនិត្យលើចៅក្រមឡើងវិញផងបើប្រជាពលរដ្ឋគាត់មានការលំបាកគាត់មិនសូវយល់ច្បាស់ហើយយើងធ្វើអញ្ចឹងទៀតប្រជាពលរដ្ឋមានតែទឹកភ្នែកទេហើយទៅមកមានពឹងដល់សម្ដេចតាជួននាយករដ្ឋមន្ត្រីសួររឿងប្រទេសមួយទាំងមូលរឿងអញ្ចឹងគាត់ទៅតែសម្ដេចដោះស្រាយតែរហូតអញ្ចឹងហើយយើងស្ថាប័នឯករាជ្យតឡាការក្រសួងយុទ្ធភ័ពយើងមិនជួយដល់ប្រជាពលរដ្ឋនោះធនមួយទៀតត្រង់ថាក្រសួងយុទ្ធភ័ពរដ្ឋមន្ត្រីចេញលិខិតមកឲ្យលោកចៅក្រមលោកចៅក្រមមិនចេះអើពើបាទអញ្ចឹងវាមិនគួរទេតែបើលោកចៅក្រមមានខួរក្បាលល្អវិញគិតពីប្រជាពលរដ្ឋវិញហើយកុំឲ្យពង្រីករឿងតូចឲ្យទៅរឿងធំវិញប្រាប់ម្ចាស់ផ្ទះគេទៅថាលើត្រូវទៅសងលុយគេបើថាអ្នកឯងមិនសងលុយគេតឡាការនឹងឡាយឡងផ្ទះអ្នកឯងហើយអញ្ចឹងគាត់ទៅលុផ្ទះខ្លួនគាត់ហើយគាត់មិនបាច់ឲ្យតឡាការបង្កើតគណៈកម្មការលក់មិនបានតម្លៃ1/4ប៉ុណ្ណាបាទបាទ100,000ជាងមកលក់20,000ជាងវាមិនតម្លៃ1/4ប្រាប់ម្ចាស់ផ្ទះគេទៅថាគាត់អត់មានលុយក្នុងការសងគេ$5,000ជាងហ្នឹងអញ្ចឹងប្រាប់ថាអ្នកឯងលុផ្ទះសងគេអត់លុផ្ទះសងគេតឡាការឡាយឡងផ្ទះអ្នកឯងគេបើអត់មានលទ្ធភាពសងគេលុផ្ទះសងហើយដល់លោកតឡាការធ្វើអញ្ចឹងរឿងនេះបើរកឃើញឲ្យចៅក្រមនឹងរួចខ្លួនទៀតស្រុកខ្មែរគ្មានច្បាប់ទេបាទលោកវុឌ្ឍខ្ញុំបានសួរលោកស្រីម្នាក់នឹងច្បាស់ហើយខ្ញុំសួរថាពេលដែលគេលក់ផ្ទះឬក៏គេកាត់សេចក្តីរឿងបងនៅតុលាការក្រុងឬក៏នៅសាលាតោតើបងមានបានគេមានឯកសារកោះអញ្ជើញបងអត់បាទឬជួនដំណឹងនៃការលក់ផ្ទះនឹងអត់គាត់ថាអត់ទាល់តែសោះគាត់ហ៊ានស្បត់ឲ្យងាប់កូនគាត់ថាអត់ដែលបានទទួលឯកសារកោះពីតុលាការអត់បានទទួលការជួនដំណឹងនៃការលក់ផ្ទះរបស់គាត់ទេព្រោះគាត់អត់ចេះអសរបាទម្យ៉ាងដែលគាត់អត់ចេះអសរហើយអាអត់ចេះអសរនេះហើយគេបោកស្រួលណាស់អញ្ចឹងខ្ញុំសូមនិយាយពីចំណុចបោកគាត់មួយដែលគាត់ជឿតែលើគេសរសេរជឿលើគេថាទេអញ្ចឹងនៅថ្ងៃមួយគាត់និយាយថាគាត់សងលុយគេណាគាត់ថាមានមនុស្សម្នាក់គាត់ដាក់គាត់សរសេរដាក់ខ្ញុំបាទឈ្មោះម៉ូលីណាត្រូវជាក្មួយរបស់លោកវណ្ណរិនបានទទួលលុយចំនួន$4,000ជាលុយដើមណែនឹងការប្រាក់$360ពីឈ្មោះជឺសង្ហួរនៅថ្ងៃ15ខែ2ឆ្នាំ2009ហើយទឹកលុយនៅសល់ចំនួន5,000ណែគេទៅសេយើងសង4,000ហើយហ្នឹងហើយការប្រាក់360ហើយបែរគេទៅសេថាទឹកលុយនៅសល់5,000នៅសល់ដែរពួកគាត់ចេះសល់ហើយដល់ពេលអញ្ចឹងលុយឲ្យទៅហើយហើយគាត់ថាថ្ងៃដែលមកយកលុយគាត់ហ្នឹងគឺលោកវណ្ណរិនហ្នឹងក៏គាត់ទៅជាមួយដែរចុះរឿងអីលោកវណ្ណរិនព្រមសរសេរខ្លួនឯងចាំបាច់ឲ្យក្មួយសរសេរថាទទួលលុយត្រូវជាក្មួយរបស់លោកវណ្ណរិនរឿងនេះគឺអាចជារឿងមួយដឹងតែគាត់អត់ចេះអសរៀបចំស៊ីបាទហើយគាត់លួចសរសេរបន្ថែមទៀតគាត់ថាហើយទឹកលុយនៅសល់មានចំនួន5,000សល់មកទៀតបើគេប្រាប់គេជាពាក់5,000ថាគេសង4,000ហើយគេសងការប្រាក់360ទៀតបែរតែថានៅសល់លុយ5,000ដែរហើយគាត់ចេះបដិបត្តិដៃអាអ្នកទទួលក៏បដិបត្តិហើយអ្នកគាត់អ្នកបកគលក៏គាត់បដិបត្តិហើយដោយសារគាត់ខ្ញុំសួរថាម៉េចបានបើឲ្យគេសរសេរអញ្ចឹងគាត់ថាពូខ្ញុំអត់ចេះអសរផងវាចប់តែហ្នឹងចប់ត្រឹមតែអត់ចេះអសរគេធ្វើស៊ីឥឡូវហ្នឹងហើយដោយភាពអត់ចេះអសរហ្នឹងបានគេឈានទៅដល់លក់ផ្ទះរបស់គាត់លក់ផ្ទះដោយគាត់អត់បានដឹងខ្លួនសោះពេលដែលគេលក់ចប់នីតិវិធីអស់គេយកលុយទៅតម្កល់ធនាគារបានគេជូនដំណឹងមកប្រាប់ថាបងផ្ទះបងឯងខ្ញុំលក់ហើយបាន20,000ជាងបងឯងនៅសល់លុយបងឯងដកលុយសល់គេទេសល់លុយម៉ាត់បងឯងដកយកទៅហើយសួរលោកវុឌ្ឍអ្នកណាសុខចិត្តផ្ទះគាត់ជាង100,000ហើយគាត់ចាក់លុយតែយើងនិយាយថាតែ5,000ចាតែពិតបើគាត់សងហើយគាត់និយាយថាគាត់សង4,000ណាគឺលុយរបស់គាត់សល់តែ1,000ទេ1,000បាទគាត់ឲ្យការទេបាទហើយគាត់ឲ្យការហើយតាអញ្ចឹងរឿងនេះវាបង្កប់ទៅដោយអាចកំបាំងខ្លាំងណាស់អញ្ចឹងនៅថ្ងៃខាងមុខខ្ញុំជឿថាលោកម្ចាស់ប្រាក់បាទដែលគាត់រកស៊ីខាងសេវាកម្ចីប្រាក់នោះឯកជននឹងខ្ញុំដឹងតែគាត់មានច្បាប់ឬអត់ទេណាព្រោះខ្ញុំឮសូរថាឯកជនដូចគេមិនឲ្យរឿងបើករកស៊ីអញ្ចឹងទេមានតែគ្រឹះស្ថានមីក្រូមួយចំនួនទេដែលមានសិទ្ធប៉ុន្តែបើរកស៊ីចងការប្រាក់ឯកជនខ្ញុំជឿថាអត់មានច្បាប់ទេអញ្ចឹងចាំមើលលោកនឹងគាត់ដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចហើយលោកម្នាក់នឹងគាត់ធ្វើជាមួយតុលាការរបៀបម៉េចខ្ញុំដូចអត់យល់ទេហើយនីតិវិធីខ្ញុំធ្លាប់នៅតុលាការវាជិត10ឆ្នាំ
chụp đăng nhiệt tế thì là biết tinh lũ hay nhập đăng này pê khá nhầm dạ oh còn đã tua đi bạn ta sẽ mấy luôn đăng làm chắc tiệt đăng đa tua ở co kho ở chỗ đánh thay đã tại mua không tam bất khi ấy nhưng có thơ cả mặt hai bằng pin cách nhưng lộ tẹt cái bật hay so mà khi ở đăng tiệt đăng này phải đăng này chọc vô tẹt cái ở lớn đi vô tẹt cái ban sập lại hai tam sang pipon đập bay màu hay vô mà chua lại kia ba mà khai bay rồi tiệt hay lớn đi trong xịt đặt tẹt cái hay lấy quạt quạt thà quạt o này quạt o mình tên ban score tu tu thiên âm tam ở diện ông ca mùi để quạt nó mà score quạt thà miên đặt thiên âm tê để ai hiên để dây pi từng vơ mình bỏ ở đây được bao mình đây là khá nông hay sống nhầm châu chất này châu chất thì dây ở vây đây chỉ cá bớt bởi sân chỉ quạt quạt spot chỉ một trăm quạt thà quạt chỉ pẹt lôi quạt nâng cứ chỉ pẹt men pẹm pon và tay quạt bán số buôn pon hai tiền ca prạ tiền bạn cái đã quạt trẻ so quạt ao cái mưa khỏi mau cái thấy bọn anh mới toàn so á tự lôi cái so pèm pon đại ấy lấy nước quạt là hô đơn vậy ta pèm pon bờ kê tía quạt đây ta ao chăng admin mở rập ô chụp tia quạt chăng thế quạt sốc chất thang sốc chất hạt rồi bộ quạt trẻ so nè lấy quạt thang quạt thôm tú score sẽ pèm pon sẽ pèm lôi so lôi bà bạn ta đã rập ô tia quạt bị thôn pê lô quạt là ca ấy anh đặt bị chia bờ rót phong còn thôi là biển chăng hay bà sao bị chia bờ rót quạt khoa chậm nè đăng dương thưa nè chú ba bà dương thưa chân tập ai từ lư cầm hôn rộp si cầm chay hay bắt đầu là cả cầm hôn thưa ba bà chia bà rọt lục mần men chia lục lọ thế xem nhập rọt thà bị ba xem nhập vậy ta mần lục lọ nó xem nhập chia bà rọt để rọt thà bị ba chân lục trái cầm mi ta phải nết lang vinh phong từ là ca cầm pool hay bà khơi trái cầm từ là ca cầm nè đại quạt ba được phần chân hay là tô quan tro tiến nó bất nứt lời trai cầm nâng hay lời cầm hôn cầm chay nâng phong cua tài bắt cầm hôn nâng trao hay nâng trai cầm nâng cua đã bị nấy qua tới bị chia bờ rót quạt nghe na rồi lôi rò mờ nữa lá hay bà quạt bẹp bầm pon trong tháng bà tha lư sâu thả kê lai long tiếng bà tha lớn nâng tiếng này ấy nhé lũ ban của man mà đắng cái tay này anh bẹp lôi kê bầm pon bà này mi lôi xóm tà la ca nâng chanh cái đá lai long tiếng này anh ấy kê rút ba đáy ba chướng này từ đó bom rồi bao rồi mi rồi mi làm bây giờ lôi mà xong pram pon đó là mình ao từ lũ lai long tia kê lũ ban lớn đập mờn chứ từ lũ ban pi mờn chieng phơi chân với ai chưa được thoát á hay chụp bắp với mền thở từ la ca trong mũi ai thở ban á phải chia phần miếng sứt từ lơ từ la ca bay thân á hay miếng cả xuống chưa được thoát mũi tiết ban túc dạ pe học sắp ngay ca sắp ngay ban ăn vọt sa đề ca đọc pe dương phơi chân với ai chưa được thoát á mẹ phải chia phần rót đại khoa ca sẽ đăng ni hai đại sản công dương tay đã biết bao nhiêu hà ni bao nhiêu hà nô hay bị chia vào rót tay để rót từ đó sản lại để chôn vô rót tray ấy lấy nước bị chia vào rót dương miên an môi tiết cửa đom from xa và khu nông thôn vào chẳng à đường ni sống ao bong tray đại rồng khi bạn chụp thoa rồi bỏ từ lá ca đi thì đi trong pin nâng bị ta tầm nhẹ tầm nông nhẹ chắp bắp bong ăn miên lôi chôn mì thì vì thế bong tầm nhẹ tầm nông tư đom from xa nâng và khu nông thôn vào tới làm bay vào nhẹ chắp riêng trong ai cả xa bắt đâm to tôi tỏ lọc một vinh hai bà xa nát bắt đâm to tôi tỏ lọc một vinh hai cửa xuống như thoa bà khơi nhà chai crom rồi bọc luôn khó hoi người ta đắc vì đây từ lưới chai crom nó phong rù rương mũi dương rô khơi rương của man tiết đại dương rô mà khơi chai crom bọc hết nâng quật phước bà chìa bà rọt chai nha quật hai xe lắc chân nào xa mẹp rọt thai bà chai nha chai crom là viêm chê hay bà cu ai quật tư chìa mặt trây cửa xuống như thoa ăn cả sát lo chìa bà là một tam bất tử lương đấy nhé, trong ban kho xua lục để dụ cả làm chi mà nè, bất đắc cho mình phải chạy thay nơi khát na nơi không ngã na, nhóm xua ta bỏng ta để tệ thi nó chuẩn bị bẻ quạt đó na, để tệ thi thầm thở ọt, đọc bê quạt đập chẳng có ta, chị ta, lương đấy ha, bơi chạy crom chẳng hai ba kỳ thơ chạy crom ở xưa bằng kết ở ban chấp bát luôn, môn nâng sầm ra cái đây, bố khang khang ở nhà xả lá khang cái nhà cái kệ đăng tập ăn ở vót tam đi ca đã bao tờ lá ca thế chân tờ lá ca cái ao ăn ở vót quạt chỉ là ăn ở vót quạt từ chỗ ăn ở vót thôi bất tài kho được từ nơi lời chạy cầm chân chạy cầm dương từ xưa vậy đăng tháp te đã bao bị chia bớt mà nẹn nâng lụa ba đập má không pe bảy bòn bà sân chỉ lụa vài điểm lái mà ao khả cho nạ trop cái vài điểm lái họ dương từ xưa mà chắc te thà ta bao bấm lụa ót lấy bờ bài mình lời kê bài bấm lụa ót mà nó thà bất tài ní ớt ban xua mà chặt tiếc hai ớt ban từ mưa tiếc tiết kê chỉ bẹ lôi tập hẻm pon
hiên được vay đầm lấy tét cái chuyện đọc mơn lụ lại lòng lụ bàn là pi mơn tiết hay lụ bàn pi mơn bàn chu nằm nâng ta đầm chạc tiền hay cho AP bạc ca lúa nữa AP bạc ca đánh lấy nữa hướng em phóng chu nằm nâng ta đầm chạc tiền nâng hơi ban cái ban lụ làm lụ này dụ làm chi còn bé chúng ta nâng cứ chỉ chan tiền là sức bao trả crom bởi trả crom cái chết đắng cái slap cái dơ cái chết bắp cái mía bẩn nôi chết thằng nào sẽ mẹ chia bơ cái cho đọc tiền một cái lũa cái cho đập to tiền ấy tiền nâng mạch thở vay lũ bàn tìm mơn mạch ở thử tiền kia nâng này nâng chạy khrom đã là o bàn tay chạy khrom mình quay đập rô đi chưa đập cái tháng chưa đập cái kim khang tiết tha hay nè để chỗ đánh thái sẽ đập cái ai đó nhầm dễ o hơn sớt đập cái ai và cá tê rưỡi ní cam thi riêng chóm là đợi ổn tạ đi bà chẳng xông khang ạ kẹp rồi nhá mình ta sớt bằng kết rưỡi ní ở bàn xì chẩm lâu hồi và bây giờ bớt còn có thay một con đấy thay một con đó ai đâm rầm tay cái xung chuột thoa để quạt bàn phơi để khất chun chun lục chạy cầm chai vậy á tha xôm ao ấy mình chúc ca đánh ca trên để ca ăn vọt lụ lại lòng quạt lục chạy lục ông vùng quạt ná rầm tay cái xung chuột thoa quạt khơi vía ăn chuột thoa hướng vía mình thành chăng hướng ấy chạy cầm thời chăng bàn tay lục chai vậy đi ớt đạp tì ớt này mới tì chẳng rương nó quạt lụ lại lòng bàn sập lại tới khỏi má bàn nè mà chắc theo quạt đắng có quạt đắng ở tổ và đắng nó cả lụ nó này hay ở tổ có ọt dô phânêch mưa tiết bà sẽ là ở tổ có đầm có để ca lụ lại lòng rồi bó tờ là ca krong đỏ đai rồi bà nâng hơi tờ là ca lấy bà chia bó rốt còn miên sức nông ca bà đăng tiết hết lúc ta được nâng rương ni chung mà đăng tha vía cho sẽ tha bó rưu mà cho tha bó đi bạn tay quạt thác quạt đăng là hôn nó bởi quạt thác kia ở chặt ca bạn là lấy quạt ban tay chu cả làm chi mà nẹ nơi là ca cả pool hói cái thác kia nâng mơ rưa nâng ao chẳng á chẳng sẵn khâm tha tờ là ca cả pool nâng mơ ong hẹt ong chạy bắp viên mình trời thường chẳng tê tờ là ca pin nặng chạy rau bà vì ạ cho tờ thoa sẵn mẹ mình nâng mà nẹ nè bà chả bẹ lôi tờ phải ám bọn cho tẹc ní chuyện đọc mơ ta xong ấy à nâng cái tờ mạch thường bị bệnh hay lô này hồ xí cho ca prã nữa lúc chụp vẽ lôi xong lôi bà bởi lúc thơ đã là biết nấy khúc khất hay pê khai nhầm lưu sâu miệng bọc bịa đấy quạt trái lôi ở chợ đấy nè lôi trái lôi ná đây quạt trái lôi ở chợ này chẳng bài tha điệp chòm hỏi chẳng bật đăng khuôn trong ban xua bò giấy sẽ bài hỏi quạt tha ở lớp bờ sân chia từ là ca kê đầm co rương nâng trâu hỏi bầm vai mà rương nâng chụp vẽ prạ xong prạ hai bom miền là tập hiệp song cái khục chụp nút bên ót quạt tha quạt miền là tập hiệp quạt sốc chất vô tre quạt đạp trăm à tre quạt à tre nó á vô đạp trăm vô song luôn từ kia ấy khục bà hương tha ao vô tre quạt quạt sốc chất thế nâng hai rương nâng chân còn lại lục chị ta rương đi dương nông điềm sọc sai bom miền bất chia cảnh chọc chun đi rót thải bà cái xuồng thả bàn là nhà thô dân dương sông chơi bóng sấy mà tập hiệp pina muối hay sông chơi bóng sấy thì chụp chỉ mua đom trong bờ xa cô nó bắt đầu chạy bò chun đi là thả bá đầm bay sông mây thì vi chun quát đầm bay giờ điệp chom thì khát chun quát đặt tơ lịch hạ can than đầm bò lịch hạ nặng đầm còn một xá đầm bay chun tơ sải để chú sải để chú lục ai bắt đầu làm sao tơ ở cửa xuống nghiệp thoát biển nứt rương nâng lại mình mà ní hiệp bàn miên đầm lạp hiệp nâng miên chút thoát mẹ quát hai bờ sân na bom xây nơi để to ba tam play chắp hai bom mình miên lưới bom mình qua cái rừng tơ lá cá bom chia phá cái thằng chăn tiên là sứt bò chạy cầm chăng quạt cắt hơi quạt thở kia được ó nằng chai cầm tầng tà la ca cầm là to là pu lỡ bong miên tà màu hàng dương dương chui sập rọp sập bùn quạt ở từ rô quạt đom rô xa luôn nó đòi cho bò làm bay đặt mây để vi chun quạt hay làm bay điệp chom bịa nâng đặt từ lịch hạ ca than hay chun từ bài để chu đó là nó xa làm bay cứ xuống nhật thoa miên chập đặt ca ba nâng hai chân ở rừng đi xong xong sẹp và nâng sấn hai trong đường sát phai đặt bay rô vừa cả bắt sập phe chỉ môi những phe kia mà khang tiết là phe kia là tinh và thả ta quạt tinh là bị mạch và thì tệp thì để quạt tinh nùng và hay nè mà chặt lôi cái chân đá trong tu thiền âm mình ai cảm nhận nó bàn tê chân nơi ngay càng mốc ở dương đường bàn phò mình thay dương đường sai và to tiết chân rừng đi sập sẹp và